Oke guys, balik lagi bersama aku Ahmad Rifai. Oke guys, sebelum kalian mulai videonya, jangan lupa klik tombol subscribe karena itu gratis. Oke, sudah subscribe? Selamat menonton, enjoy. Oke guys, jadi di video kali ini aku mau mukbang nasi empok ya guys ya. Nasi empok ya, ini sama Bali ya guys ya. Tahu sama telur Bali ya guys ya. Oke guys, sebelum kalian mulai videonya, jangan lupa klik tombol subscribe ya guys ya, agar aku semangat buat kontennya. Oke guys, aku juga mau ngomong makasih ya 100 subscribernya. Oke, ini aku buat video spesial 100 subscriberku ya. Oke guys, langsung aja kita makan. Sebelum makan mari kita berdoa mulai. Guys, kita minum dulu ya. Nasi empok ya guys. Ini guys, mantul banget guys. Banget cuy. Itu aku sudah bersyukur makan kayak gini cuy. Makan seadanya lah ya. Gini aja sudah enak banget cuy.
Lanjut lagi cuy. Cuy. Mantap cuy. Gak suka banget. Oke, habis. Minum. Oke cuy, saya sudah kenyang ya. Dan sekali lagi saya berterima kasih untuk 100 subscribernya. Oke guys, langsung aja kita matikan ya. Bye bye di next video.